Ngomhla wesi-8 kweyoKwindla, uMasipala uMzimvubu utyelele ilali yaseNtshakeni kwaWard 7 eMaxesibeni, nalapho kuqhuza khona uthuli kusakhiwa iholo lasekuhlaleni. Olu tyelelo lolukhethekileyo nalapho sihamba kunye nosodolophu ukuqinisekisa ukuba ngenene iiprojekthi zalo masipala zihamba ngokomgaqo kwaye ziyimpumelelo. Masizibonele. Silapha eWard 7 eNtshakeni Village apho uMzimvubu wakha khona iholo exabisa i-2.5 million and 50,000 rand. Isekwithuba lokwakhiwa ke. Siyancoma into yobana ngokwexesha eqale ngayo, iqala ngoku ngoJanuwari, kodwa istage eselikuso ngoku ikule part ke baxa beyibiza bakha yi-wall plate esele ilindele into uba iroof ingafakwa. Xa besijikeleza ke siyijonga, siyibona isakhiwa isemgangathweni ngokwala maxesha sikuwo. Sibonile ke naphaa ngaphandle ii-toilets ziyenziwa phaa ezizawukwazi uncedisana nale holo. Sinethemba ke into yobana kuzawenziwa apha xa seligqibile, izawuclearishwa ii-sites, sisa-applyishele nefunding ngento yobana kubekho i-retaining wall. Ndingu-CLO, senza iholo edibanisa iNtshakeni neSikhemane. Sinabasebenzi abayi-16, then sibe ne-skilled labours ezimbini. Siyavuya siyile community because sifumene, sine-income engenayo, into besikade singenayo. Abanye babo bakhuse ngayo imizi yabo namakhaya wabo. Sinombulelo omkhulu ngale holo uba kwenzela abantwana bethu. Besisokola kakhulu singenaholo, sicela apha ecaweni yaseWisile. Sibulela kakhulu uba sifike kusetyenzwa, kubonakala uba kuyiwa phambile. Iholo lena ke intle kakhulu, besiyidinga kakhulu siyile wadi. Imeeting besizingenele ecaweni, so ke ngoku sizingenele eholweni xa seyigqityiwe. Sizaqhuba kakuhle kakhulu kule holo ngethemba elikhulu uba izogqitywa siphathene ngolu hlobo. Enkosi. Kwiindaba zoMzimvubu, ndinguSivuyile Rhosho eNtshakeni eMaxesibeni.